Dini tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 7 to 14 ciq kèní 23 ciq yv́ng tá lúnshìlv́m í lónge. Wedv́ng í rá Yesuí vsvng luksukrì svng goò dv́ngí, namaq tiq gǿ nø tiq gǿí ngà kà svng ètánøng nø ècv̄nnøng. Vtv́nglap kèní vsvng vdùng svng gogvp lúngì nø àng svng màmv́ng mvshv́r í dvzv́rò we mø̀í, vzv̀ng vdùng kèní léshì lùng lúngì mv̀ng nø àng svng mvshv́r dvzv́rò we íe. Vnà vdá gǿ nø laq táshì a lòe. Yesu nø vsvng luksukrì yv́ng kèní léshì nø chø̀m vdùng gùng lúngì kvt, àng koqcv́nrìí kà shvbúng welùng dvng àng svng røtnòe. Yesuí angmaq svng, namaq gø wedv́ngte ni cíngrá nøt mèv̀lnøng ma? Vtv́nglap kèní vsvng gúng vdùng svng gùnggvm lúnì nø vsvng kaq mvshv́r dvzv́rò we mø̀í we svng mèshánøng ma? Pàwálv́m wàní welùng nø àng nøt vdùng svng gùnggvm we mø̀í, pòá vdùng svng zv́ngshìvm nø léshì rà yv́ng kèní rá léshìvm we íe a lòe. Yesu yadø wa lùng nø v́mlv́m í dv́ngte nø shv̀l we íe wa kà íe. Àng í rá vsvng tiq gǿ vdùng kèní léshì lùng lúnì mv̀ng nø vsvng kaq mvshv́r dvzv́rò we íe. Kadø íe wàní vsvng nøt vdùng kèní bung lung rì nø màshvla dø dvdvmòe. Dvchvp we, màmv́ng mvshv̀l we, kø̄ we, vsvng shvt we, mvlá we, nøt mvgvm we, rùm we, mvhvt we, nèzà we, dvzíkà shø̀n nø gvzv̀m we, dvshv́ngshì we, svng gvlá wáshì we, yadv́ng pv̀n shvngbe nø vsvng vdùng rv́m kèní léshì lùng nø vsvng kaq mvshv̀l dø í dvzv́re a lòe. Dvni gvray dvbùshv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mvnøng.